Kabayatan na as of 11:30 a.m. itang aldaw ag taltalina the leading ti Isabela Schools Division Office ti Isabela iti mauding aldaw ti Cagayan Valley Regional Athletic Association meet iti Santiago City, Isabela. Nakagunod da iti talugasot ken dua a medalya abuklan ti sangagasot may sa a gold medal, siyam a pulo a silver ken sangagasot sangapulo ket may sa a bronze. Saranuan ti Cagayan SDO iti duagasot pitupulo ket siyam a medalya abukbuklan ti siyam a pulo ket innam a gold medal, siyam a pulo a silver ken siyam a pulo ket talo a bronze. May katlo a pwesto ti SDO Santiago City nga addaan iti sangagasot siyam a pulo ket maysa a medalya abuklan met ti innam a pulo ket siyam a gold, innam a pulo ket innam a silver ken lima pulo ket innam a bronze medal. Kitaan ti official tally iti Kavraa official pages.